Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman, dan selamat pagi. Oke, kebetulan hari ini adalah hari Minggu, hari libur. Jadi kali ini kita berkebun kembali. Dan untuk sekarang posisinya lagi di pondok kebun dan lagi siap-siap untuk panen cengkeh ya teman-teman. Nah, sebelum berangkat, alangkah baiknya kita menggunakan sepatu agar kaki kita aman dari sesuatu yang berbahaya ya teman-teman. Oh ya, jangan salfok dengan warna kaos kaki aku yang berbeda. Ya, karena seperti itulah ya teman-teman. Selagi masih layak dipakai, kenapa tidak? Oke, di sini aku dan Mama langsung aja menuju ke pohon cengkeh yang akan kita panen ya teman-teman. Dan untuk tempat pohon cengkehnya itu di ujung kebun ya teman-teman. Jadi kita harus jalan kaki beberapa meter untuk menuju ke tempat tersebut ya teman-teman. Nah, ini dia lokasi pohon cengkeh yang akan kita panen. Dan lokasinya itu paling ujung kebun papa aku ya teman-teman. Nah, setelah berjalan beberapa menit, akhirnya udah nyampe juga di pondok kebun sebelah. Dan di pondok ini kita tempati untuk istirahat, memasak, makan, dan sebagainya ya. Seperti inilah suasana kebun yang akan kami tempati panen cengkeh ya teman-teman. Karena untuk buah cengkeh di bagian kebun ini, alhamdulillah sudah banyak yang bisa kita panen. Dan ternyata ada sepupu aku juga yang datang ke kebun dan sekarang mereka udah panen cengkeh aja di kebun mereka. Memang untuk kebun sepupu aku dengan kebun kami memang agak dekat ya teman-teman. Jadi kali ini kita di kebunnya agak ramai ya. Sebelum panen cengkeh kita mulai, di sini kita mencari pohon cengkeh yang memang buahnya udah benar-benar bisa kita panen. Dan alhamdulillah ini aku dapat satu batang yang memang buahnya udah bisa kita panen ya teman-teman. Nah, teman-teman bisa lihat udah pada merah-merah aja. Udah ada beberapa tangkai yang buahnya udah berbunga. Jadi tandanya cengkehnya udah bisa kita panen ya teman-teman. Jadi setelah dapat ya udah deh teman-teman. Untuk pohon cengkehnya kita pasangi tangga untuk memudahkan kita panen cengkeh yang memang buahnya agak tinggi di atas pohon ya teman-teman. Nah, ini kampung paling ujung di daerah aku ya teman-teman. Nah, ini dia. Itu penduduknya lumayan banyak ya teman-teman. Ini terlihat ada beberapa rumah. Nah, ini tuh tepatnya di kaki gunung ya teman-teman. Bukan kaki gunung sih, ini di gunung ya. Ya. Masya Allah banget ya. Ini ada sepupuku juga teman-teman yang lagi manja. Handun, mana cengkeh mobil tadi? Mana? Banyak. Banyak mie cangkem petik. Masa? Apa membelikan itu? Baju. Baju? Iya. Data? Hah? Data juga? Apa? Data juga? Cia. Ini kita tempat tiap hari. Masa? Coba. Pemandangan.
Oke, lanjut di sore hari sekitaran jam 2 sore. Di sini aku masih lanjut untuk manjat cengkeh karena masih ada beberapa batang pohon cengkeh yang buahnya udah benar-benar bisa kita panen. Di sini setelah makan siang udah kelar, kemudian di sini aku lanjut lagi untuk panen cengkeh karena nantinya sekitaran jam 4 sore kita akan balik ke rumah. Oke, untuk videonya di sini aku skip lagi. Sekarang udah malam hari dan di sini kita udah sampai di rumah. Dan waktunya sekarang mupuh buah cengkeh yang kita panen tadi ya, teman-teman. Oke, di sini kita lanjut mau mupuh cengkeh dulu untuk videonya. Sekian dulu, terima kasih banyak sudah menonton. Thank you for waiting. See you next my video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.